Atsika tsy voly. Jamais atsika voly zegny. Jamais. Tsy possible atsika voly. Amifôgna aminareo zegny, raha koa fa niedivako, raha koa fa niedivako volako aminareo zegny, tsy possible za mi-abandonné. Ouh là là! Vonianareo za volaniko aminareo zegny, za tsy mijery. Za tsy mijery, vonianareo za. Levanareo fahignanakahy tsy jereko feky. Za fa mivolagna aminareo zegny, za koa fa mihitsika agnatin'ny raha mamparary fônakahy volaniko zegny. Andy Radio fa hitanao fa mangozozo ny fitondragnanao io. Olo jiaby fa mahay zegny. Maromaro olo fa mikaiky za volaniko aminao zegny, tu vois, fais un petit geste Andy Radio. Fais un petit geste. Geste araiky fô. Hitanao la famille maramila jiaby maty igny, tu vois, les trois là, soit les blessés, ampianao antseny gros. Fais un petit geste, s'il te plaît. Tu vois, ataova geste hely. Tu vois, anao magnano geste andeha à Kenya, andeha hitondra olo, tu vois. Non, je te demande rien. Non, ça je m'en fous. Za sportif volaniko aminareo zegny. Za pro barea. Tu vois, tiako mahazo barea. Eko anao koa avy agny Andy Radio raha koa fa tananao tsy anjoso barea. Raha tadiaviko aminao fo, volaniko ataova geste hely amin'ny militaire aby io maty aby io. La famille-ndreo miambigny. Tu vois, ça fait mal hein. Moi je vous dis hein. Za fa mahay. Za ty olo, za maramila volaniko aminareo zegny. Za maramila, eko mandevigny namagna zegny. Eko mandevigny marary. Tegna marary volaniko aminareo. Jusqu'à nianty za mbola magnano cauchemar. Jusqu'à nianty. Za pro maramila. Alohan'ny anao nivolagna resaka barea, zay ty tia ekipinay e. Zay tia barea. Tokony raha nataonao Andy Radio, ampianao la famille ireo jiaby, au lieu qu'anao magname 10 millions amin'ny, bon, ça c'est bon, anao nagname 10 millions resaka empoisonnement cousin-cousine igny. Ah, ty plus dangereux Andy Radio, ty plus sensible. Namatsika ro ty. Ireo voalohany mandeha amin'ny lalagna. Anao magnerika reo tifira vahoaka, tifirindreo vahoaka. Azonao zegny, niany reo avoa. Raha tadiaviko aminao Andy Radio, ampia maramila bio. Va de manjanaka maramila bio. Marary ne fone. Anao koa tsara nivolagna Andy Radio, letsy accident io niboaka. Ary io tsy accident aminakahy volaniko io. Za maramila volaniko zegny. Za kazakadalenareo azafady aminareo kazakadalenareo za. Za ty fa niaraka tamin'ny section de crage, ça veut dire commando de recherche en jungle en Guyane. Azonareo, alohan'ny zay hitandatsika, za mitandatsika hélicoptère volaniko aminareo zegny, corps de lisse soit en rappel. Alohan'ny zay hagnano raha karaha zegny, mizaha météo, les pilotes, zahavany raha mandalo jiaby, mety va tsy mety. En plus, ireo mbola resaka, comment dire ça, mampianatra. Tsy namaizanareo volaniko aminareo zegny, tu vois, parachute de sécurité. Grave raha ataonareo io, anareo mamono olo volaniko aminareo zegny. Anareo mamono olo. Raha anareo mamono olo. Non, je suis désolé, zegny volaniko, ampiantseniky la famille maramila bio Andy Radio. Alohan'ny anao hivolagna, anao karaha misy volany ihany, andeha agnefa olo jiaby andeha Kenya. Olo koa tsy mijery zay koa agnatin'ny fone barea io. Même zay ivelany ty agnatin'ny fone barea. Ya. Donc,
zay kazakadalenao andradio hely amiraha zegny tu vois anao zio tia doson-do anao koa tia hagnano coup d'état entre anao foy fa enene raha jiaby zegny andradio hely sérieux anao volagna fa zay tsy miréfléchira zay tsy mandiniky hein tianao anao irany Mamirahavatomanga hagnano coup d'état apetraka Mamirahavatomanga premier ministre hagnano président de la république azonao zegny anao koa tsy miala Mamirahavatomanga koa tsy miala NC Christian koa tsy miala général Labomba koa tsy miala frongonareo jiaby koa tsy miala mbola mitovy fo peut-être en pire zay koa tsy mila anareo zay ne tsy mila anareo zay amizay magnotana aminaka fa ino mba position Joakim Satlara ty volaniko aminareo za tsy mila place firy anareo mangataka aminaka anao meza za tsy mila place raha tadiaviko volaniko aminareo zay Madagasikara mandroso za miattaque état fédéral Madagasikara mandroso zay fo raha tadiaviko za koa tsy andeha solelaka anareo za tsy mila vola anareo volanaka fa mampiza anareo jiaby misolelaka andradio hely io continuer za tsy mijery volaniko zegny za tsy mijery fa tsoa olo ankaraha za Joakim mila place za tsy mila place ne à moins que za le anareo en otage apetraka anareo io anareo mivolagna aminaka anao ataonay za tsy choix alo ataoko mais za angala place nareo anareo miady agny an-tanàna agny za andeha angala place nareo jamais de la vie mettez bien ça dans votre tête volaniko aminareo zegny mettez bien dans votre tête za tsy angala place ny gasy miady an-tanindrazagna ao nikaiky citeny zany any maro baka olo tsy te citenao maro olo baka tsy te citeny za zegny miposy citeny non za zegny miposy Marco za zegny miposy Fanerisoa za zegny miposy je m'en fous de tous ces gens là volaniko aminareo direct je suis quelqu'un de neutre raha tadiaviko laniko zegny ampandroso Madagasikara ary tsisy olo mavoavanga zao tsisy olo mavoavanga zao volaniko zegny anareo jiaby misolelaka io anareo en même temps anareo mikaiky za fy lafa mini olo militaire aby io tsy nisy mikaiky za volaniko ino raha mety vitako volaniko zay apara za mivolagna eto volaniko za magnaboaka raha marigny zegny tsy tiandroboka eko anareo nivory afaka moaly eko anareo nivoly afaka moaly fe za tsy mijery sérieusement tsy jireko eka anareo mivory misy raha tsy azonareo boka amare za koa maty volaniko zay je suis fier eko zany any un public jiaby zany any zany exemple za nandeha intersport zany any fanojo namagna zay anao Joakim Satlara direct izy ravoravo za mahita anao samba au moins za nahita anao niany c'est pas ce que je veux raha tadiaviko laniko zegny Madagasikara mandroso essayer volaniko zegny fa maro anareo nagnano essai anao inviteko restaurant za mavita mivanga mandeha restaurant anao payeko billet d'avion anao andeha Paris za mavita mavanga billet d'avion naka andeha Paris vous comprenez ça ou quoi donc za kazakadalenareo andradio ele anao le pourriture du pays miaraka Mamirahavatomanga miaraka NC Christian miaraka amin'ny azovy général Labomba miaraka amin'ny j'ai dit de toute façon tous les jours za mivolagna agnaranan'olo aby io fo za tsy mavoza anareo volaniko zegny je vous jure za tsy mavoza anareo tu vois za koa tsisy vadia manjanaka volaniko za fa tagnaty devant la porte nareo adiako madame naka adiako zanako zegny za tsy avy tu vois maro anareo mikaiky za avy anao zay agnampanao
je suis pas fou volaniko aminareo zegny. Anareo koa namezagna 10 000 ariary koa nanao fa mamadiky zaho e. 10 000 ariary anareo fa mamadiky zaho. Ya atsika gasy fa karaha io volaniko zegny, malaky mamitika. Ya malaky mamitika pour rien du tout. Zegny volaniko, za tsy confiance amy gasy. Azafady volaniko aminareo zegny. Ya zegny volaniko, za tsy mainvité reo eto. Za tsy mainvité reo eto, za tsy mihina amy tanagnandreo. Ya donc c'est pour ça que olo jiaby mivolagna aminaka, non za tsy miavogno volaniko zegny. Za tsy miavo fa hitako caractère atsika gasy. Ya tsy atsika jiaby, attention, maromaro mikaiky za volaniko aminareo zegny, maromaro mivolagna aminaka, Joakim marigny raha volagninao, avy ety anao invité-nay, avy ety non, za tsy avy, azafady aminareo, je suis désolé, za tsy avy. Maro miproposé vola aminaka. Vola io volaniko zegny, anao koa filoha marigny, anao koa président de la république marigny Andry Rajoelina, ino raha tokony nataonao? Nalainao étudiant jiaby nahazo exemple baccalauréat, les majors de promotion, volagninao bon, allo ifeko bienareo, allo tsika ndeha iza barea. Exemple fo volaniko zegny, possible maro nombolagna tsy non tsy zay raha tadiavinay fa bon, exemple fo. Ya nandesinao tagny reo. Ya io koa tsy volanao Andry Rajoelina, volam-bahoaka angalarinao io andeha ifenao, alitra andeha ataonao io. Simple raha volaniko zegny. Ya vola atsika koa mijaly eto Madagasikara, ampijalianareo koa zay eto Madagasikara. La moindre des choses, anao mahita vola andeha agnefa billet 50% ny olo andeha Kenya. Ya maty koa l'école-nay Andry Rajoelina. Ya zanakanay koa tsy misy ray aman-dreny koa tsy mahavita magnefa écolage. Ya lalagnanay koa tsy vita. Ya tsy zegny prioritaire. Zay barea à 100% volaniko aminareo zegny. Zay barea 100%. De barea io fo tsy jirenao Andry Rajoelina. Niany izy nanonga en finale, io anao magnasary mitrangana mivolagna fa barea. Misy jeu des îles teto volaniko aminao za. Anao nasaky nivolagna. Firy gasy, za fa mivolagna aminareo depuis le début, gasy matanjaka, gasy mafy. Fa tsy amezanareo moyen le gasy. Tsy amezanareo ne serait-ce que comment dire ça, tsy amezanareo opportunité reo, tsy amezanareo logistique reo, tsy amezanareo infrastructure reo. Tu vois zegny amizay gasy magnasary marigny zay venjagna marigny. Anareo tsy venjagna volaniko zegny, anareo matanjaka. Zay volaniko aminareo maramila, nataoko enquête, nataoko tsara enquête, tegna matanjaka enquête-naka. Za fa mivolagna aminareo zegny, tu vois. Anareo jiaby ny saute parachutiste by igny, anareo bien formé, expérimenté. Anareo nivoniagna. Fotony tanareo pilote igny. Ya tokony izy koa reo mivolagna fa français pilote igny, tokony volagna izy fa za tsy andatsaka anareo niany fotony misy tsiko eto. Anareo tokony namezako parachute de sécurité, de secours, fa tsy namezanjao anareo. Pourquoi? Parce que anareo ankilanao, anareo sasana bio miaraka comme par hasard volaniko zegny, atsika boka avaritra agny, atsika koty agny maty jiaby. Colonel, lieutenant, officier zegny olo matanjaka ane, miréfléchira. Za boka tsy mila hypocrite-ndreo. Naka volaniko raha marigny fo baka. Naka raha volaniko marigny fo. Tianareo izy tsara, tsy tianareo izy je m'en fous.
j'en ai rien à foutre fa ninaka volaniko za misy expérience ary za tsy andoaliky devant olo aby io mandeha comment dire ça magnano compte facteur azafady aminareo zany any nivolagna raha ratsy hely tu vois zany avy anjapory za tsy mahefa fôtiny olo nivolagna zegny taminaka nampodiko taminazy raha io boka tout simplement za tsy magnasa volaniko aminareo zegny za tsy mahay magnasa donc azafady aminareo volaniko zegny raha mandalo atsika Madagasikara ao atsika gasy koa tsy fanjay tagnana tsy mifankatia tsy possible atsika miavance ary anareo maramila maro anareo nikaiky za maro la famille nikaiky za nivolagna aminaka bon karakory Joakim za volaniko aminareo tsisy raha vitako atao apart za mivolagna aminareo zegny c'est votre maintenant chaque province volaniko aminareo zegny za volagna tamy cité chaque province mirègle problème province io izy ka ombiagna mba atsika iamby Tananarivo ihetsiky io tsika vo mihetsiky izy ka ombiagna donc raha angatako aminareo baseky mietsefa c'est juste une question de détonateur volaniko aminareo zegny izy koa mihetsika Toliara mihetsika olo jiaby mihetsika Vangaindrano mihetsika olo jiaby mihetsika Diego mihetsika olo jiaby tsy maintsy mihetsiky anareo maramila anareo koa nianitry aboa stratégie nareo nampianarigna anareo aboa stratégie nareo tout simplement izy koa olo fa tsy magnaja atsika volaniko zegny président io tsy magnaja atsika Mamravatomanga tsy magnaja atsika NC Christian tsy magnaja atsika général Labomba tsy magnaja atsika le fitondragna tsy magnaja atsika donc karakory atsika agnajareo tout simplement œil pour œil dent pour dent à un moment donné il faut qu'on se réveille il faut qu'on se réveille ces gens-là nous prennent pour des cons à un moment donné non on va pas accepter ça désolé mon général tsy volaniko agnarananao ato fa anao volagna taminaka mafy raha voany avoazay ato mafy raha voanareo en général tu as fait l'école que ce soit capitaine que ce soit adjudant-chef que ce soit lieutenant mafy raha voanareo anareo izafo je suis désolé non je suis désolé tsy possible anareo izafo niany izy avoa la famille un lieutenant-colonel qui s'est fait tuer un lieutenant qui s'est fait tuer izy koa reo fa nandeha zegny amin'ny officier zegny possible amare izy avoa anareo koa agny donc à un moment donné réfléchissez un peu s'il vous plaît baseky ato misy mivolagna bon ino mba raha tadiaviny Joakim ty miaraka aminjao bas ty za tsisy olo iarako za tsisy parti politique idirako raha tadiaviko volaniko aminareo zegny Madagasikara mandroso tout simplement za tsy miaraka amy Côtier za tsy miaraka amy Merina za tsy miaraka amy Tandroy za tsy miaraka amy j'en ai rien à foutre de ça raha tadiaviko Madagasikara mandroso tout simplement mitsangana atsika jiaby miady ampandroso Madagasikara zay fa raha tadiaviko za tsy mila poste maro fa vola ataony ministère de la défense za tsy mijery ministère de la défense zegny anao ataonay place za tsy mijery place nareo zegny volaniko raha tadiaviko volaniko zegny za moro vahoaka hitsangana ampandroso Madagasikara tout simplement zegny volaniko mitsangana atsika province jiaby sambolo mitana nazy amizay izy io atsika iamby Tananarivo ihetsiky fa atsika io vo ihetsiky fôtiny fanatiko tita atsika tsisy raha ataotsika amizay fanatiko besy tsisy raha ataotsika amizay non je suis désolé arrêtez un peu vos conneries là arrêtez un peu vos conneries mitsangana erany anareo tiany nandefa message volaniko tamina tarony any
Tu vois, anareo zany non, stop, arrêtez un peu. Baseky. Samby olo mitana azy. Anareo misy lavany, tananareo lavaninareo. Anareo mila aéroport, ataovanareo tous les moyens anareo Diego mampandroso aéroport ny Anjakaka io. Anareo Tananarivo, anareo resaka tout ce qui est, comment on dit ça, administratif, samborinareo i tananareo any, on s'en fout. Anareo Tamatave, pornareo, tananareo pornareo. Chacun prend tout ce qu'il veut. Mila mitana ninazy mampandroso Madagasikara. Izy koa mbola Andry Rajoely fo zavanareo, Andry Rajoely tsy mijery anareo. Raha jirena Andry Rajoely, zanakanazy, i angalatra ampandroso olo mangalatra miaraka aminazy, ampandroso Mamy Ravatomanga. Zay vôla anareo gnadoso Andry Rajoely, tsy agnadoso Mamy Ravatomanga, tsy agnadoso NC Christian, tsy agnadoso Général Labomba. C'est la même chose. C'est la même chose. Ces gens-là doivent partir. Zay mila sans nouvelles. Voilà. Firy blanco aminareo zay mpianatra ao université. Anareo koa mahavita e. Nagnino anareo tsy mihetsiky? Pourquoi vous bougez pas? Pourquoi? La personne qui ose pas prononcer le nom de Mamy Ravatomanga, il est avec Mamy Ravatomanga. Mamy Ravatomanga, ils sont réunis avant-hier pour dire Andry Rajoely, il est fatigué, il n'en peut plus, il veut changer. Donc, Mamy Ravatomanga, qu'est-ce qu'il cherche? Il va dire, si Andry Rajoely ne veut plus, il n'en peut plus, je vais trouver un autre pion que je vais utiliser. Donc, je ne suis pas d'accord. Il faut enlever ces 4 personnes-là. Pour l'instant, je veux pas les dire, il faut les tuer, mais il faut qu'ils partent. Il faut qu'ils partent d'abord. Il faut qu'ils partent. C'est pour ça que je vous dis, là, chaque province maintenant doit prendre sa responsabilité. La loi fédérale, comme narosé, fédéralisme you, province autonome you, la décentralisation you, mila mi pechka. Tsisy regny koa natsika ao Diego ay. Région Dianasava tsisy regny. Toliara tsisy regny. Si teny regny hely. Tu vois? Si teny regny hely, afakanjo regny. Tu vois? Mais les restes, qu'est-ce qu'on se regarde? On se regarde. Bonsoir mon frère, bonsoir. Bonsoir aminareo jiaby. Non, franchement, za tegna malahelo, meloko en même temps, mais j'abandonnerai pas. Je vous dis franchement, jamais je vais vous abandonner. Je vais me battre jusqu'à la fin. En blaza vuniendro comme narosé, za tsy mijery. Un soldat, son rêve c'est mourir sur un champ de bataille. Aznarosé, même Zamata Tanarive, je suis heureux. Même si Zamata Tuliara, je serai heureux. Même Zamata Diego Sores, je serai heureux. Tu vois? Tanarive, namako. Diego, namako. Tuliara, namako. Za tsy magnavakavaka karaha ataony Andry Rajoely io. La famille ka boka Antananarivo agny. So, misy boka nivolagna za raciste. Nalaiko tam privé izy nitomagny amizay izy taminaka. Tu vois? Izy nivolagna za raciste, nambarako taminazy raha marigny. Tianareo zegny raha mandalo ao Madagasikara ao. Tianareo raha ataony Andry Rajoely io. À la fin, c'est lui qui a pleuré, c'est pas moi. Il n'a pas mais ça suffit pas, Vlan. Ça ne suffit pas. Rata diavtsikazio angadusu le système apetraka ni Mamy Ravatomanga. Tsy Andry Rajoely, Mamy Ravatomanga magnapetraka système io. Anareo jiaby tegna boka anangina entreprise. Anareo mikaiky za. Tu vois, c'est pas ma faute, hein. C'est Mamy Ravatomanga tsy agneky anareo anangina entreprise nareo. Tsara zao. Tu vois? Merci nareo io. Tsy ampy za zegny. Za mila action zio. Za mila action. Les merci là, à un moment donné, je m'en fous.
Za tsy voly volaniko aminareo zay, za tsy voly, je vais accélérer, je vais encore amplifier raha volaniko jiaby zegny. Nikeka anao pasteur, nikeka anao juriste, nikeka anao miasa amin'ny tribunal, nikeka anareo avocat. Vous croyez que je peux faire tout seul? Vous croyez que je vita zaza raiky io? Non. Mikeka anareo avy aty anao zay agnampanao. Je ne vous fais pas confiance. Raha direct volaniko aminareo. Je ne vous fais pas confiance. Fotony anareo koa mahita vola, anareo direct non, je suis pas comme ça. Fa mangorohoro raha volaniko, raha volagniny Zokobe, raha volaniko eto, fa mangorohoro anareo jiaby. Mivory anareo, Joachim eto va en France soit à la Réunion. Joachim eto à la Réunion. Joachim koa avy à Madagascar, fa navy tao mois de novembre. Tsisy hitanareo izy. Tu vois? Za koa ty avy, za avy. Tu vois? Mais anareo tsy mazaka démocratie, anareo tsy mazaka les libertés d'expression, anareo amonomono olo, anareo agnagadragadra olo. Donc chacun, tu vois, c'est le stratégie volaniko aminareo zegny. Tu vois, vous êtes fort là vous êtes, moi je suis fort là où je suis. Ankadalenareo zay resaka FBI. Mangozozogna anareo, marary fonareo resaka FBI io. Tu vois, enareo fa Trump tsy agneky raha ataonareo jiaby. Niany ty anareo mikeky général Fazoy agnano enquête resaka parachutiste io. Madagascar mba tsy indépendant zala. Nagnino mikeka américain, nagnino mikeka français. Za tsy mijery français, même je suis français, j'en ai rien à foutre des français. Izy koa gouvernement français, j'en ai rien à foutre. Même za français volaniko aminareo zegny, tu vois, aiko position ndreo. Aboaka anareo eto tamy le temps de la guerre 1945, dadako niady tao. Ino volagnindreo? Agnano défilé 14 juillet, volagny général de Gaulle, anareo tsy mila midéfilé fa olo tsara nagnano la guerre nandeha nataondreo défilé. Je suis pas d'accord. Moi je suis français, je suis fier de l'être. Moi je suis malagasy, je suis fier de l'être. Mais izy koa tsy marigny aminaka, tsy marigny fou, j'en ai rien à foutre. J'en ai rien à foutre. Je vous dis tout de suite. Ah oui. Donc, soit atsika gasy, atsika maramila, fotony za tia maramila. Za koa pouvoir avolako aminareo zegny. Maramila, je vous fais la vitrine. Anareo tsy mipetraka agnaty la caserne. Anareo tsy mipetraka la caserne. Za mavita miady miaraka aminareo andeha hiady dahalo, andeha jusqu'à anareo alefako jusqu'à Russie, alefako jusqu'à Ukraine, alefako jusqu'à voilà. Tu vois? Za volaniko aminareo zegny en tant que maramila, je respecte les militaires. Zay raha koa fa voa maramila, za fa marary eto fonaka. Marary marigny, tsy asitroko, marary fonaka. Parce que bon, je vais vous laisser parce que c'est plus dur que ça. Hitako namatsika miaraka amin'ny zanakanazy, tu vois, nagnano mariage ro, namatsika boka Diego izy, nagnano mariage, tu vois, il est parti. Bon, je vais vous laisser, je suis désolé. Franchement, voilà.